Remedio casero para la tos: jarabe de ajo y miel. Jarabe de ajo y miel. Pela y machaca varios dientes de ajo fresco. Coloca los dientes de ajo en un frasco y cúbrelos con miel pura. Deja reposar durante al menos 24 horas para que el ajo libere sus propiedades en la miel. Toma una cucharadita de este jarabe varias veces al día para aliviar la tos. El ajo tiene propiedades antibacterianas y antivirales, mientras que la miel ayuda a calmar la garganta irritada y actúa como un suavizante